Ac yn mynnu mae'r ieuenctid yw'r dyfodol i Gymru, wel mae'r dyfodol yn edrych yn ddisglair iawn ar ôl y gêm hon yn Halstad. Ond yn sicr nath y noson ddim dechrau'n rhy dda. Rhys Williams o Middlesbrough yn tynnu crys ola Toivonen a dim llawer o achos iddo gwyno chwaith. Toivonen ei hun yn cymryd y gic a dyna'r gyntaf o 2 iddo fe ar y noson. Mae tîm ifanc oedd gan Gymru draw yn Sweden, roedd na ambell i hen ben yn ei plith. David Cottrell o Wigan yn dangos pam yn union i fod e'n chwarae yn uwch gyngrair Lloegr. Ond dim ond am 3 munud y parodd pethau fel ni. Roedd Cymru yn anlwcus i bod nhw wedi ildio ail gic o'r smotyn yn ystod y hanner cyntaf. Mike Williams yn mynnu i fod wedi cyffwrdd ar bêl, a'r lluniau'n profi i fod yn iawn. Camgymeriad y bosib gan y dyfarnwr, ond dim camgymeriad am yr eildro gan Toivonen. A 3 munud cyn yr egwl fyddaeth trydydd gôl i Sweden a thrydydd i Toivonen ei hun. Y gwaith caled gan Johan Oreimo a Toivonen yn hawlio'i hat-trick. A byddai wedi bod yn hanner cyntaf bwdhaol iawn i'r tîr cartref, heblaw bod i amddiffyn wedi syrthio i gysgu yn y symudiad olaf 1 cyn yr egwyl. Y captain David Edwards yn methu credu lwc. Bwriad eilyddio yw creu argraff wrth gwrs, a dyna'n union waith Sam Vokes o glwb Bournemouth yn yr ail hanner. 15 eiliad yn unig o fod ar y ca, fe sgoriodd drydydd gôl Cymru i gwneud hi'n gyfartal. Mae wedi bod yn ddechrau arbennig i'r tymor i'r Cymro Cymraeg drwy'r 15 o'd Joe Allen. Mae newydd arwyddo cytundeb 3 blynedd gyda Abertawe ac wedi chwarter awr o'r ail hanner fe sgoriodd y gôl fuddigol nos Fawrth. Sean McDonald hefyd o glwb yr Elych yn croesi ac Allen yn cadarnhau canlyniad gwych i dîm Brian Flynn wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer gemau rhagbrofol Ewrop sy'n dechrau ymhen bythefnos.